tikafaniza kawiri namba 5 tizapitiriza makomo ena osalawo ndipo inu muzikhalabe pompo ndi kusatira bwinobwino mapulogalamu athu pano pa muzina la Mulungu wachifundo wachisoni. Munthawi ino tikupitiriza kukambirana nkhani yathu yomwe timalongosola makomo aku Jahena, ndipo mongokumbusana tidawuzana kunena kuti makomowa alipo 7, ndipo khomo loyamba tidapeza kuti ndi Jahannam, lachiwiri ndi Laqwa, lachitatu ndi Saqar, ndipo lachinayi ndi Hutama, ndipo lachisanu ndi Jahim, ndipo lachisanu ndi chimodzi ndi Sa'ir, ndipo lachisanu ndi chiwiri ndi Hawiya. Ndipo tidalongosola makomowa limodzi ndi limodzi mpakana tidalekera pa khomo la namba 4, ndipo lero tikhala tikupitiriza makomo osatirawo. Ndipo khomo lathu loyamba siku la lero ndi Al-Jahim. Ili ndi khomo la namba 5 kuchokera mmakomo aku Jahena. Sinaloti Jahimu limatchulidwa mu Qur'ani pomwe Allah adayankhula kunena kuti khudhuhu faghulluhu, uzanenedwa ndi angelo oyang'anira ku moto, mugwireni ndipo mnjateni pomphatikiza manja ndi khosi, thumma ila aljahima swalluhu, kenako mponyeni ku moto, thumma fi silsilati dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu, kenakonso mloweseni mcheni lotalika makwamba 70 70. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, ndithudi iyeyu sadali kukhulupirira mwa Mulungu wankulu. Wala yakubtu ala ta'amil miskin, sadalinso kulimbikisa zodyesa osauka. Quran 69 verse 30 mpaka na 34. Khomo litu ndilotchedwa Jahim chifukwa cha chipisi chimozi chakhala kapena kuti lasha lotentha kwambiri, ndi chachikulu kuposa thambo lomwe timaliona ali thambo lapansi. Choncho chizikakhala ndi zilango zake za mitundu chikhala chimenechi chachikulu chimenechi. Zilango zimenezi zikachitika kwa munthuyu malinga ndi mmene zalongosoleredwa mwambamu kunena kuti anthu ake ndi amene sankakhulupirira mwa Mulungu mmodzi yekha, sankaganiziranso zowadyesa anthu ovutika, amangowayang'ana anthu akuvutika iye nkumasangalala. Anthu amenewa akakhala pa chikhala chimenechi chachikulu kufanizira ndi mtambo wa zikoli umene wakuta ziko lonse lapansi timauonawo. As-Sa'ir, khomo la namba 6 mu makomo 7 aku Jahena, lidasimbidwa mu Qur'ani ndi Allah subhanahu wa ta'ala motere: wakadhalika awhayna ilayka qur'anan arabiyya litundhira ummul qura wa man hawlaha. Choncho tavumbulusa Qur'ani mu Chiarabu kuti uchenjeze eni likulu la mzinda Makka ndi amene ali mbali mwake, watundhira yawmal jam'i la raiba fihi, ndikutinso uchenjeze za tsiku la msonkhano lopanda chikayiko. Pasikuli azagawanikana m'magulu awiri, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, gulu lina ku janna ndipo gulu lina ku moto. Allah subhanahu wa ta'ala adatchulanso za anthu amenewa akumeneku ku Sa'iri m'mavesi ena ponena kuti qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir, ndipo azanena anthu akunena kuti tikadakhala kuti tidamvera zimene ankatiuza kapena kuganizira mwanzeru sitikadakhala mgulu la anthu akumoto. fa'tarafu bidambihim fasuhqan li ashabi sa'ir, choncho azavomereza machimo awo koma sipazakhala chopindula. Kuonongeka ndi kukhala kutali ndi chifundo cha Mulungu Allah kuli pa anthu akumoto. Moto umatchedwa Sa'ir chifukwa choti chiupangireni umanguwonjezereka ukali, sumati mwina pano wapanga ngati kapena tiona mitambo ya mvula kapena ayi. Chiulengereni iwo umangokhala ophaphalika basi, ndi ujatu umene munthu akafika pa khomo azikafuna kuphulika chifukwa cha mantha, akamva thathalika ndi kuphaphalika kwake uku pansipansipa kukumveka kuwira
ndiye akamva phokoso limeneli munthu sanalowetu kumotoko azikasala pang'ono kuphulika. Ndi pamenetu angelo aja azikamfunsa kuti kodi iwe sadakufikire achenjezi. Kukhomo limenelitu kuli zigawo zokwana 300 ndipo gawo limodzi lili ndi zipinda zokwana 300 ndipo muchipinda chilichonse muzipinda 300mo muli mitundu ya zilango yokwanira 300 mmenemo imene anthu azikalangidwa malinga ndi malakwidwenso mmene amalakwira pano pa dziko lapansi. uhibbuka rabbi Alhawiya, khomo lomaliza mmakomo omwe ndi aku Jahena. Makomo onse akagawidwa kwa anthu omwe amalakwira Allah, omwe zochita zawo zikususana ndi chifuniro cha Mbuye wa zolengedwa zonse. Tamvani Allah mmene akunenera: wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Ndipo yemwe muyeso wake uzapepuke ndi kulemera zoyipa, ndiye kuti hawiya izamukonda ngati mayi wake. Kodi ndi chiyani chingakuziwitse za hawiya? Umenewo ndi moto oyaka mwaukali. Ili limatchedwa dzina loti hawiya kamba kuti aliyense olowa uku sangatuluke basi. Mwapadera Allah wati fa ummuhu hawiya, motowu uzamutenga ndi kumulera ngati mwana mmene amachengeteredwa ndi mayi ake. Kukhomo uku kuli mpepe wa mphepo omwe uzikati ukatuluka akuti makomo ena osatitu anthu akumeneko koma kuti makomowo amene tawatchula mbuyomu aja azikapempha chithandizo ndi kufuna kupulumutsidwa kumpweya umenewu kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumene kuli phiri loti adani a Allah azikagonekedwa chafufumimba uku atamangiriridwa manja m'khosi komanso makosi atamangiriridwa m'mapazi. Ndipompo patayima aja a Zabaniya. Awa ndi angelo omwe azikalondera khomo ili ngati mmene wanenera Allah kunena kuti sanadi'u Zabaniya, nafe tiyitana Azabaniya. Manja amazabaniya ndi onga zitsulo moti akafika pa thupi la munthu azikakhala ndi phokoso loti majini ndi anthu azikamva kwina kulikoseko. Ambuye Mulungu titetezeni ndi kutinso mutichotse m'manja mwa Satana momwe takhalamo mosazindikira. O Allah, titetezeni muzilango za m'manda komanso mutichotse m'gulu la anthu akumoto. Allahumma amin. Rabbana surif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'atin mustaqarran wa muqama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin. Zakhaleni pomponso abale anga olemekezeka kusogolo kuno pamene tisakambirane kulongosolerana za munthu amene azakhale sopano akutulusidwa ku moto kuti sopano akalowe ku janna. Kodi mayendedwe ake azakhala otani? Azangochosedwa nduka ku janna kapena ayi azakhala ni momwe azizadusa? Inu khalani pompo mukutisatira umwe programu athu pano pa Sules Production, komanso mukhoza kutipeza ku YouTube ndi brother Sulaimana Isa popanga like, share kapena kungopanga subscribe kuti zonse zimene tiziyika zizikupezani mosavuta komanso mu nthawi yomweyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Trying hard to walk away, but temptation is surrounding me.